Hai hai guys, di sini kita akan mencoba membuat sop. Di sini ada kurma-kurma kering ya. Ini namanya matcho guys, sama lampahang. Ini almond apa gitu. Nanti aku tulis ya. Dan ini namanya white fungus. Ini tuh jamur kuping tapi putih katanya begitu ya. Di sini juga aku pakai kurma merah. Kalian pernah tahu nggak kurma merah? Ini kurma merahnya kita cuci ya guys. Dan tadi itu jamur kuping yang putihnya itu juga kita rendam air dulu supaya lunak ya. Ini ya, ini juga kita cuci guys. Pokoknya semua bahan kita cuci ya. Cuci bersih seperti ini. Sudah selesai kita cucinya guys. Nah, seperti ini. Lalu di sini kita kupas buah pir ya. Betul, ini tuh buah pir guys yang biasa kalian makan, itu bisa buat sop. Dan ini tuh sop buah pir itu untuk membersihkan paru-paru kalian. Jadi kalian yang lagi batuk-batuk itu bagus tuh minum rebusan buah pir ini ya. Bagus banget, tapi dengan bahan-bahan yang tadi juga dicampur ya. Ini buah pirnya kayaknya udah penyok-penyok guys, udah setengah agak membusuk ya, ini namanya ya. Ya kita ya sudahlah, biarkan saja. Ini sebenarnya nggak apa-apa nggak dikupas juga guys. Kalau kulitnya bagus nggak apa-apa nggak dikupas, tapi ya sudahlah karena kulitnya sudah begitu, jadi kita ini aja kupas. Dan lalu kita potong-potong ini buah pirnya. Buat kalian yang belum terbiasa menggunakan pisau, jadi kalian harap hati-hati ya, gunakan telenan guys, jangan seperti diriku ini. Diriku karena sudah profesional sekali ya kan. Ini aku pakai pisaunya sambil merem guys. Enggak dong ya, kalau sambil merem kita pasti keiris nih tangannya. Ini sudah kita potong beberapa, potong 4 ya. Aku gunakan 4 pir. Dan ini juga kurma merahnya kita juga buang bijinya, dibuang guys, seperti ini nih, kita belah, kita buang bijinya. Ini dia hasilnya. Ini jamur kuping yang putihnya kita cuci juga guys, lalu kita buang nih yang bawahnya ini, soalnya kotor dan alot ya. Kita cuci bersih soalnya di sini banyak kotoran item-item kecil itu guys. Nah, di sini kita belah-belah aja. Boleh belah-belahnya lebih kecil juga boleh. Ini aku biar simpel aja, jadi belah-belahnya ya sudah seperti ini. Biarkan dia mengunyahnya guys. Dan di sini kita sudah ada air yang mendidih. Kita masukkan buah pirnya guys. Percepat saja supaya cepat ya. Ini kita masukkan juga tadi matcho dan lampahangnya. Di sini juga kita masukkan jamur kuping yang putihnya ini. Lalu masukkan juga ini kurma merahnya juga. Pokoknya kita masukkan semua, tidak usah dikasih apapun, jangan dikasih garam, gula, nggak usah, sudah begini saja guys. Nah, ini sudah mendidih. Kita kasih waktu 45 menit atau sampai 1 jam ya. Ini dia hasilnya setelah sudah matang seperti ini. Selamat mencoba.